Horas amang inang, pajupang hita muse di channel YouTube namion, marhite video naing alusan nami, sukun-sukun ni aka ama nami ina nami subscriber nami di son manukun sian sada akun, ima taringot tu maragenda manang marjamita di parmingguon di ganuk minggu. Suku-sukunna di son sahala inata manukun bado carana amang asa unang grogi manang gabe sape akahitir ni inata sahalak calon situa di komen nasida di video nami molo maragenda manang marjamita. Jadi marhite videon hualusi hami hupatola sami pikiran nami na mungkin boy mangurupi hamuinang nang mangurupi hita na manonton videon, terutama aka calon situa manang songoni naung situa manang naung leleng gabe situa. Percolo molo naing maragenda manang marjamita hita, memang pengalaman itu pastilah tidak bohong. Ai sudidu hita molo ditiki-tiki awal, ditiki-tiki baru calon manang baru situa dope sudidu hita grogi bahkan sampai gemetar kahitir rupani di son alai kudang do na seiring perjalanan waktu gabe lamago alai dong do piga-piga tong terus songoni nak pinong leleng gabe perhalado manang situa tok tong do rupani tarida na grogi manang kahitir manang gemetar molo maragenda manang marjamita. Aka pikiran namion mungkin boy mangurupi hita na parjolu memang ikon persiapan yang matang itu tidak bisa diabaikan. Mangarade sian nasa roha dohot pikiran. Dang holan di hari Sabtu. Alai sonarion nunga mangurupi hita adong do jadwal muluna julu dang adong jadwal boy doi hujuk homari minggu amangda marhite hujuknya kauluan rupani manang dipilit akauluan mulo sonari ala nong maju nunga dong jadwal manang na 3 bulan na ya sama ragenda hita manang na 3 minggu nai ngadong jadwal jadi ngabui ta parade unang sugut hari minggu di parade ari sadarion tuakan nong liling makobasi boy do raya lai yang go na baru do pehita manang na dumenggan molo tung lilik pehita nong gabi situ makobasi ikontong lo sa minggu 2 minggu rupani ta parade ta pasikop kita siapkan segala sesuatunya nanti. Jadi dok maison persiapan yang matang di pikiran nami itu sukun ni inangon persiapan yang matang kon betul-betul ta parade haru denggat pita parade boy do pedang pede hita rupani apalagi ma so denggan ta parade ikon persiapan yang matang itu nomor 1. Jadi nunga denggat ku parade maka nanti ketika di hadapan jemaat di joloni ruas ngaboi beau lebih percaya diri. Jadi persiapan itu mendukung pada rasa percaya diri. Molo so mantap do persiapan percaya diri pun akan kurang. Nakpi saya dong do nunga hurang persiapan na aletong percaya diri laho tampil. Ikon perjolo do persiapan naung betul-betul pangaradeon persiapan yang matang mengarade baru itu akan mendukung pada rasa percaya diri sehingga rasa grogi nang akahitir nakinan itu akan otomatis berkurang. Anggona salai do babay non haru di parade pe macai begek macai uli rupani bisa saja salah di lapangan. Alai unang tusi tapi kiri nah tapi kiri saya menyiapkan dengan baik dan itu mendukung percaya diri untuk tampil. Nah, kedua hon latihan, berlatih. Nah, ta coba metong di jolo ni inata molo ama situa. Manang doh di jolo ni kadak dana keluarga. Di jolo ni amata molo ina situa, di jolo ni inata molo ama situa doh aka keluarga. Itu pun akan membantu percaya diri, latihan, manang disorminan, manang dikaca tabain. Marsormik kita, asa lam
rupani percaya diri hita laho tampil. Taida ma disi hita. Manang di da keluarga, di da istri, rupani adong ma komentar, manang adong ma aka perbaikan. Ima napa duahon mengurangi rasa grogi dohot sampai gementar nakin na sinukun na ison. Na berikut muse nunga pangaradeon dengan sian nasa roha pikiran semua udah dipersiapkan dengan baik dan sudah dilatih, tiba pada masa tampil. Nah, molo ditampil manang di nama ragedda hita mang namar jamita hita perjulu segala sesuatu yang mendukung ataupun yang berkaitan dengan penampilan kita nanti harus kita persiapkan. Tatur mic na. Atong molo naing adong do tiki di hita mangaturi ko perjolo mahita ro. Unang betong nga maragenda manang marjamita hita. Ro 10 menit naik, 15 menit naik. Kok satu nga jom paling tidak. Ngaisi hita. Asa ta parade. Molo marjamita do, adong do si pata tangga-tanggana, si dege-degean, perlu do dihitai, tu mic. Molo maragenda sedia majarak na. Baru pedung tampil, totu parjolo matong di bagasat tangiang nakin borhat sian parhobasan. Alayang go tangiangi siya sitong nadang masuk dalam list. Karena doa itu ada di semua daftar. Mulai dari mangarade sampai dengan mempersiapkan sampai dengan maragenda sampai dengan akhir semua dalam doa. Jadi doa itu bukan urutan pertama lah doa. Selesailah, tidak begitu. Atau urutan terakhirlah doa, selesai dong. Doa itu dalam semua rangkaian nama ragenda manang nama jamita hita. Baru amang bainan marja tangiang songoni ya. Hati dan pikiran yang selalu terfokus pada Tuhan. Nama kobasi ruas sonau aleang go nauhu basi ruason bain sangap di debatado. Dalam artian yang lain makobasi debatado au di tonga-tongani ulau non. Lalu hati pikiran harus selalu terkontrol atau terhubung dengan Tuhan. Nah berikut muse positive thinking. Unang itor rupani ta bain di pikiran ta parwahonon na sidia manon dia na sala. Memang somal do songoni. Ay nga bagiat tay mulo sala hita ide parwahon jale do diingot. Anggo na sitongi si patadang diingot. Talay unak fokus hita tu si. Iko selalu positif. Nah, maka timbullah percaya diri, positive thinking rupani. Manang na songon dia penampilaku nungaon na terbaik, persiapaku ba posdo rohaku gabe bain sangap di debata jala dinikmati gabe las ni roha di ruas ni huria di nama ragendau manang di nama jamita au optimis. Jadi asa unang alot ta diri tatong jala na berikut muse dina tampil hita percaya diri ini berhubungan dengan melihat audiens, melihat jemaat. Eye contact itu perlu. Ikon berengot tarotong nama ragenda hita mangamar jamita ikon berengot tado. Molodong mandok rupani asa unang mabiar ho unang bereng satawi si manolong na bereng ma uluna si manjujung na asa gabi barani ho unang gabi songon na gemetar rupani alana memang kadang molo pas do di bereng gabi boy do langsung kontak gabi grogi do hot akahit rupani lay itu penting. Eye contact itu penting, melihat mata itu untuk pesan sampai agenda TP jamita TP dengan imau pikir hami na boy mangurupi hita na berikut muse makatai ataupun berbicara dengan tempo yang sedang dalam arti tegas dan jelas. Unak palabat tua tong. Hamu nami masuk mahita ina nami akan apa sebulung masuk mahita tak songoni. Temponya harus teratur dan tetap unak pahatapu unak palabat tu. Jala suara anak unang dibain-bain atong apa adanya. Mulu sudi nak kintai huton sian na mangarade saha rodi na tampil dohot na huhut martangiang di bagasan sudi ulau ni mudah-mudahan dang grogi dan gemetar behita. Maka persiapan sekali lagi itu membantu percaya diri.